Ҫӗнтерӳ кунне чысласа машинӑпа ҫӳрекенсем авточупӑва тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳ паллисемпе илемлетнӗ 30 машина ытла Хӗрлӗ тӳремрен пуҫласа хула тӑрӑх ҫаврӑнса тухрӗҫ. Авточупу маршручӗпе машинӑсем колоннӑпа Хӗрлӗ тӳремрен пуҫласа Мускав проспекчӗпе Шупашкара 500 ҫул паркӗ урлӑ Раща ҫити, унтан Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ районӗпе, хулари тӗп урамӗсемпе Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗпе каялла ҫаврӑнса ҫитрӗҫ. Ҫамрӑксене пурне те тата пӗтӗм тӗнчене каласа памалла, что Ҫӗнтерӳ кунӗ, Ҫӗнтерӳ кунӗ пирӗншӗн питӗ хаваслӑ праҫник. Эпир кашни ҫул ҫавӑн пек машинсемпе чупмалли йӗрке туса хунӑ. Эпир кашни ҫул тӑватпӑр. Мӗншӗн тесен хальччен Кун пеккисем пулман. 70 ҫул вӑл питӗ паллӑ ҫул, юбилей. Пирӗн ҫакна лайӑх паллӑ тумалла. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх кашни водитель хӑйӗн машинине Ҫӗнтерӳ кӑвакарчӑнӗсемпе, Георгий хӑйӑвӗпе, ялавсемпе тата Ҫӗнтерӗве мухтанӑ сӑмахсем ҫырнӑ хутсемпе капӑрлатнӑ. Хӑшӗ-пӗри интереслӗ костюмсем те хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев.